Siapa sangka, seekor kucing bisa mengisi ruang hati yang begitu besar. Dan ketika dia pergi, air mata si kakek seakan tak terbendung. Kadang kita lupa bahwa kasih sayang tak selalu harus pada manusia. Lihatlah si kakek ini, kehilangan kucing kesayangannya. Tangisnya pecah, seolah ia kehilangan anak kandungnya sendiri. Bagi dunia mungkin itu hanya seekor kucing, tapi bagi si kakek itu adalah teman setia, penghibur di hari tua, pelipur lara di sepi panjangnya. Kehilangan itu tidak selalu tentang darah, kadang tentang hati yang saling terikat. Sayangilah mereka yang menemanimu, sekecil apapun kehadirannya. Karena ketika mereka pergi, luka itu nyatanya tak bisa diukur dengan logika. Hanya hati yang tahu betapa dalamnya kehilangan itu.